Nyob zoo sawv daws, kuv rov qab los hais zaj dab neeg rau peb mloog hnub no. Muaj ob kwv tij ntsuag ntsuag no, niam txiv tuag tag, nkawd ua lub neej txom txom nyem tsis muaj neeg hlub nkawd. Nkawd txawm ntsuag no npaum li cas los nkawd tseem mus ua liaj ua teb ua ke thiab nkawd txawm sib sib pab. Ces nyob tus tij laug, ob tug hlob hlob tuaj, tus tij laug tiav hluas ces tus tij laug txawm mus yuav poj niam. Ces thaum yuav tau poj niam lawm ces tus tij laug thiaj li txiav txim siab nws mus nqes tsev, nws nyob nws lawm, tab sis nkawd ob leeg nkawd tseem niaj xyoo mus ua liaj ua teb ua ke. Thaum tau qoob loo los ces nkawd faib nruab nrab ib leeg ib npaug no ces nkawd faib ncaj ncaj nruab nrab xwb. Ces thaum los txog tsev tus tij laug txawm xav tias, kuv es muaj poj niam me nyuam muaj li no es lwm hnub kuv laus ces kuv twb muaj kuv cov me nyuam los saib los tu kuv lawm. Ces kuv tus kwv nws tsis muaj poj niam me nyuam, lwm hnub nws laus leej twg yuav tu nws? Ces tsim nyog nws yuav tsum tau nplej ntau dua es nws thiaj li tau coj mus muag ua nyiaj es nws lwm hnub nws laus es thiaj li nws thiaj tsis txom txom nyem. Thaum nws xav tau li ntawd ces nws txawm mus sab laj nrog poj niam ces poj niam hais tias, o, koj txiv, yeej yog li koj hais kawg. Wb lwm hnub wb laus ces wb twb muaj me tub me nyuam los tu wb, ho wb tus kwv no nws hlub hlub wb, hlub hlub wb cov me nyuam, hlub wb kawg nkaus li, yam twg los nws ua ntej hlo xwb. Qhov hnyav qhov sib los nws yeej tsis yig kiag li, nws yeej siv zog ntsos xwb. Vim li ntawd wb yuav tsum muab nplej kom ntau rau nws es nws thiaj tau coj mus muag thiaj ua nyiaj txiag khaws cia lwm hnub nws laus nws thiaj tsis txom txom nyem. Tus tij laug xav tau ces nws txawm yuav kwv nplej mus, tab sis nws paub tias nws kwv mus ces tus kwv yuav tsis kam yuav. Ces hmo ntuj nws thiaj li kwv nplej mus pov rau tom tus kwv tsev nws lub txhab. Ces thaum tus kwv ho los pw ces nws ho xav ib yam, nws ho xav tias, kuv ib leeg xwb, noj mov los noj me ntsis me me xwb, es kuv twb noj tsis tag. Tij laug nws muaj poj niam tub se, muaj me tub me nyuam, nws yuav tsum noj yuav tsum haus ntau dua, ua cas kuv tseem mus faib kiag ib nrab ntawm nws, yeej tsis ncaj ncees li. Ces nws xav tau ces nws txawm kwv nplej mus pov rau pem tij laug lub txhab. Ua li ntawd tus tij laug saib nws cov nplej, kuv twb kwv lawm ua cas nws tsis nqig li, hab tseem npaum nkaus, cov seev tseem npaum nkaus li qub. Es yog kuv suav yuam kev lawm los? No ces nws ob tug ua li ntawd tau ob peb hnub ces ua cas nplej tsis txawj nqig lauj. Ces muaj ib hmos ob tug txawm kwv ib leeg tuaj, nyias kwv nyias tuaj ces ob tug tuaj sib ntsib lauj. Ces tus tij laug ntsia, cas ib niag no tuaj txog tod, mus mus txog ntua ces, o yau, koj sav me kwv no ces ob tug luag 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 ces ob tug paub tias yog tim li cas ces qhov ntawd ces haj yam ua rau ob tug sib hlub tshaj tuaj lawm. Ces zaj dab neeg ces nws xaus li ntawd. Hais txog peb lub neej, peb Hmoob lub neej peb pom tias muaj dab neeg ntau ntau hais txog niam tij thiab tij laug nkawd mas yeej tsis hlub tus kwv kiag li. Los hlob txiv hlob lawv yeej tsis hlub cov xeeb ntxwv uas ntsuag no kiag li. Noj los noj tom qab, nra los lub hnyav ces thiaj yog cov ntsuag ua tus ris li ntawd xwb ces peb tsis txawj hlub peb cov neeg txom nyem cov neeg ntsuag. Tswv Ntuj yog peb txiv, Huab Tais Yexus qhia tias peb yog ib co kwv tij es Tswv Ntuj yog peb txiv. Vim li ntawd peb yuav tsum txawj sib hlub raws li Huab Tais Yexus qhia rau peb. Thaum peb sib hlub sib pab hlub tus txom nyem lawm, ces haj yam thaum lawv muaj lawm ces lawv haj yam yuav hlub peb. Koj hlub lawv, koj muab rau lawv ces lawv muaj ces lawv pab koj, ces peb zoo nkaus ob kwv tij ntawd uas peb tej qoob loo tsis txawj nqig kiag li, tab peb txawm yuav muab npaum li cas los nws yeej yuav rov qab puv tuaj. Vim li ntawd, thov kom lub sij hawm no peb txawm ntsib kev txom nyem los thov kom peb txawj sib hlub thiab sib pab, es tsis yog tias peb yuav txom nyem mus ib sim es thov Tswv Ntuj foom hmoov zoo rau nej sawv daws. Ua tsaug ntau.